Il est fort. Bonsoir Charlotte. Voilà, nous avons passé notre petite soirée dans les rues de Paris. Vous parlez là, dans le micro là. Ah, bonsoir Charlotte. Voilà, nous avons passé notre soirée dans les rues de Paris, au quartier latin, avec un excellent dîner au restaurant chez Clément.
Il fait très très doux, on est dehors, on se sent bien dehors tellement le temps est doux et voilà, on a pensé à toi très très fort parce que Paris c'est Paris. Bisous.